mui di ekkan hoda batta hobar age. Bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debo manir hito suk mongolotte je dhormogan bilei di jeyegoi, sei dhormor udije noto sire bondona gorongor. Te sei loge loge otit, bortoman, bobissot onuttor punyokhetro bhikkhu songhor udije noto sire bondona gurinei guri ecche iyot jidukkun nahi sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika tumi tubo oyogi, toma siduyo mor jonmo jonmantore tubeye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Bhogoban Buddhor ekkan hoda olode, manuj jokke nahi ham oroj guribo, judi gom ham judi oide oi, sei gom haman bar bar, bar bar, bar bar gorana. Bar bar, bar bar jokke nahi guribogoi, se lokke ekko manujor tar obbesgoto oi jai oi. Senollai prottekti manujor olode ekka ekka, ekka ekka, ekka ekka guri gom ham, gom gom ham gorana, punyo ham guri guri, guri guri nijore nije obbesgoto gorana. Manuchun je hono jone, ami do ek somoy nole ek somoy je muri jebongoi. Ei muri jade somoyot amar ei songsaranot jeda thakke ja kisu thubei, soy sompotti, hi hoide attiyo sojon ja kisu thubei, ibini asole ekkano loge no jai. Jini jebogoi, je haman nahi ami guri se haman jehetu jebogoi, te jehetu aro muribar somoyot bej gurinei jadi guri lagot paide olode ei obbesgoto hamanor darai je nahi muribar somoyot bedade. Ei se hamanoi bej gurinei olode bedade. To senollai manuj, ikko manuj punyo ham guri guri obbes ona dorkar oi. Te judi punyo ham guri guri judi obbes judi oide oi, se lokke tattun siyen nitto monot thei jai oi. Te Bhogoban Buddho hoide aro hi, ei je pabor asoron ja kisu age, pabor ham ja kisu age, ei jinissanire jittur pare olode bad dena. Sini guri guri obbes no ona. Ama Changma-une ekkan hoda honne bo ekkena ole, ei hoi hoi bile mu akkeng, padi padi pun akkeng honne bo ekkena bojong ham gora dholle malen. O, jehetu je haman nahi ami guribongoi, gotte gotte ek polla, di polla, tin polla, ser polla, gotte gotte, gotte gotte monan obbes oi, sen akkeng oi, guri guri akkeng oi. Jokke nahi se haman guri guri akkeng obogoi, se lokkene ekko manuj nijore nije ar baron guri pure no eje, ar ragei pure no eje, ar se bojong hamanodi oi bej gurinei te dabito jai oi, se hamano te bej gurinei guri jai oi. Senollai gom manujor sanniddo ona, gom manuj lagot pana onekta punyo hormo, onekta gom ekkan, hi hoide, paramir bol hoide okto. Gom guru thakur lagot pana, gom manuj lagot pana, ebong gom manjoloi song purinei puri gom gom ham horoj guri parana. Gom gom ham horoj guri parana. Ami do sochorachor ami onekkani ham horoj guri. Ei hamani gotte somot amar hodo somoy nijore nije bipodot pelebar ham oi, nijore nije dugot pelebar ham horoj oi. Emen dhoronor ham guri, emen dhoronor sinde guri, je sindeganoi, je hamandoi ami dogon ole nijore nije bipodot pelei, nijore nije dogon ole hi hoide norokor hitte nejei. Do jehetu ami hobor no pei hubon gom hubon bojong, sittur porjonto oi jeyoi. Te senollai amar sango bango hure haje jara jara agon, igun jodi soritroban jodi on, igun jodi gomban, gom manuj jodi onde oi, sokke siguno loge loge amoniyo ekka ekka gom gom, ei hi hoide hobor pai, gomani sigi pare, gomani buji loi pare. Te je jinissan gom hobor pebo, se jinissan iri no dena, se jinissan gorana. Ei jabot dhuri onek polla hi hoide mui tomar Nunsuri adamanot pangot ejong de. Onnanno adamanoi ar tomar adamanor ekkan difference ekkan degilungi. Onnanno adamot ei mone goro na enokke dhoronor function judi golle, enokke dhoronor judi hamorot judi gurile, manujon dogon ole olode bana bana gorbogun onde. Onyo jonottun mane tara ei je songodano sobat milile malen hi je lab obo, ei labban tara no bujon. Ekko manuj jemen ecche ei hi hoide police-oi, te je ekkana hamorot je gorer, umullo bhante holo bara, Ek goloj pani judi songhor hedot dan golleyo sen songho dan oi. Sei songho danor punyor phol, se ek goloj pani dan gojjede sei punyor pholan kolpo kolpantor pojjonto te hi hoide bhog guri paribogoi. So se girosso loge loge hure haje jara jara agon, iguneyo se punyoganor otoso bagidari obar ekko homba ekko sujug. Dega jaide honokkani jagat nei, se sujukko loiye no tan. Are loiye no tan ole no tan, emen dhoronor hoi ekkani jaga hodokkani adamot, ei Dilomonon Sri Bhantebo bar bar hoi para oide aide hodagan olode. Jemen mone horo na, hon ekko bile manuj mojje 7 dinne guri dedon. Don ole hodo somoy emen dhoronor oi, jibe nahi manuccho mojje, sibe judi neye nadongsa manuj judi oile malen, don ole morabo rageye pujjono no tan. Don ole sibere peleye manuccho pujjono no tan. Ar judi dega jaide don ole ekkana judi hi hoide, hei de pariye manuj judi ole malen don ole gorani toledittun tok de poregoi. Sini puribar mokto oi jai oi. Sanye dhoronor poribej onekkani jagat age. To toma sidu siyonge se poribejchan prai nei toma sidu. Manuccho thok ba no thok jo dega jai manujjonore. Ortat ede ekkena, ode ekkena, ede ekkena, ode ekkena sombol gorondoi. Jibe manuccho mocche, siyen olode hi dokkede? Jibe manuccho mocche, se manucchore mui ekkena punyo bak dongoi, mui ekkena punyo bak dongoi guri gurinei mane teyo punyo bak deloi, teyo punyo bak deloi, teyo punyo bak deloi, teyo punyo bak deloi. Enokke dhoronor. Jodi mane se dokke dhoronor somaj bojana mane olode. Na bile te jibe mocche sibere bana bana mui dan guri mui siber lab obo tai noi do. Nijoro lab oi. Hiya? Mui sot osto poriskar danor punyor pholan mui lab gurilung. Mui sot ei hi hoide sil lonar punyor pholan mui lab gurilung. Onek jone ama Changmaune silo hoda hole malen ekka ekka ogoman pan. Hintu ajole sil palanar mullo hottoman manuchune ekka hom bujon de di. Mui onek jonore hong, sere sere ama Changma buro buri Changmaune obostan upobas palan de. Ta mui tarare mo mujunge hono jone nang henon de ai, bile upobas paleyonge ere sere. Mui tarare honge tui se bhulo haman no guris bujo. Hiya? Ostosil no loye bade obostana ekkan alada hoda, ostosil lolai obostana ekkan alada hoda. Ostosil no loye bade obostana mane olode bana bana pet pora helede. Ostosil lolai, ostosil loilai oboj royoj mane punyo hameyoj. Ene bade prani hotta no goroj. Jemen hodatte hoda, silo hoda hongotte ade. Prani hotta, suri, bebisari, mije hoda, ecche nesa drobbottun biroto thana jinissan. Ene bade biroto thana aro Ponchosil lonei loi biroto thana palon goranagan difference age se. Ene bade biroto thana mane olode nijore nije pabottun mukto guri ragana. Prani hottar pabor pholottun tore tui mukto ole, sur goranar pabor pholottun tore tui mukto ole, bebisar goranar pabor pholottun tore tui mukto ole, te mije hoda honar pabor pholottun tore tui mukto gurile, nesa drobbo pan goranar pabor pholottun tore tui mukto gurile de. Hintu sot punyo oyede? Noi. Sot punyo no oi. Hintu pabo no oi. Pabottun tore tui mukto guri rageyoj. De? Te ikkunu ei muhurte jemen ikkunu tumi idu jara jara eccho. Ecche iyot jara jara eccho. Gelle helleyo hoito poran bola no maro, sur no goro, sanda uno no goro, mije hoda no ho, mattole dore dore jinis no ho. Gelle hellettun ecche dinno ekkana balo obode hiya, ecche ekka agedi tumi Ponchosil loyo. Ponchosil lonei loi palana, Ponchosil lonei loi poran bola no marana, sur no gorana, sanda uno no gorana, sot punyo oi. Lonei loi palele punyo oi di. No loye bade, ena bade ole sokkene hi hoide? No loye bade na bile mui do Ponchosil no long, mari parim, mui no paribe do ju. Pap obo. De, jo pap obo. Gojjoj pap obo. Iye no goroj pap no obo. Hintu punyo no obo. Punyo obar ole Ponchosil lonei loi sokke punyo obo. Are mondirot hitte jaborotte mui hono sur no gorongor, mui hono sanda uno no gorongor, mui hono poran bola no marongor, mui do silun je rokkona bekkun gorongor. O baji, tui mondirot jeinei je jokke nahi sil lobegoi. Edokke dhoronor mane bhante lagot penei pe jokke nahi tui sil lobe. Sei lokke tor sei silor daman pebe do. Sokke tui sei silor daman pebe, sokke tor punyogan or. Songi somajje, gom somajje lagot pana, niti adorsore dhuri ragei parana, bojoman dol hoda oi, bojoman ekkan punyor pholor hoda oi. Bodokkani, iye, hi hoide, jemen ikko, iye, ekkan kahini ekkan agede, bujjo ni? Koshyap Buddho somoyot bole 500 sure Adamanit urutul padei don dede. 500-to elakke sur. Indi gele iye, ghor ludondoi, undi gele ghor ludondoi. Ghorani ludi ludi manjottun sur guri guri mane anondoi, 500 sur. Ene ene ek pola ekkan adamot urutul padei dondoi, adaman urutul puri nei puri, manuchchune lorei nejeyon. Lorade lorade goda adame paralleune jokke nahi loradon, ei adammei, o adammei, hoi ekkan adammei milinei mili temmang solla guri gurai. Surunore duribette jokke nahi bebosta gojjon, igunor poran bajebar jaga nei ar. Ene ene asroy togade, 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 togade ekka ikko oronyo kutirot jara bidire ikko bhanteye dhyan gotto. Ei sidu jeinei je salam guri pocchondoi, "O bhante, amare ekka rokke gor, amare ekka poranan ekka bajei de, amare bile ekkana tor soronot lo." Bhantegunor ekkan binoy ekkan agede, senokke dhoronor sur dage dore olode probojje di no pare. De, te tarare te probojje no de. Hoide te pariba, osubide nei, tobe hintu theba do theba, tomattun sil pala puribo je hintu niti laga raga puribo. Obo bhante hoide poranan bajile obode palebong. Poran bajebatte ok mone hole. Ta poreyo tara bhante doge doge gurinei sil pala suru gojjon. Emen dhoronor gurinei Ponchosilor sikke emen gurinei di, iguneyo emen dole gurinei palon gora suru gojjon, okhondo bhabe pale jeyondoi silun de, okhondo bhabe silun paladon. Te Ostomi, Omabosya, Purnima ei somoyot Ostosilor sikke dido, Ostosil dole guri paledak. Te bhantebor hamani guri didak, ecche sero pala hajana, sero pala sulona, pani, ere sere se hamorossani dole guri guri didak, dole guri silun paledak, okhondo bhabe silun paledak. Te bhantebo tarare sikke dede somoy, sikke dede olode hi? Poranan bajebatte oleyo poran bola mari no pariba. Mui judi tara judi no marong, te more mare felebo. Se dorane, se dore oleyo tui mari fele no paribi. Jara jeyoj, bag ikko lagat peyossoi, bakkoi tui no marile tore mare felebo. He, judi tui judi siloban judi ole mare felok bakkoi. Tui to mare fele patte noi. Ei senokke dhoronor sil. Sanye hokkorok mokkorok guri igune senokke dhoronor guri sil pala suru gojjonde. De, ene ene hi jeno hame adamme paralle bhante oi idu jene jei. Dekkono se surunore, dene de sinjondoi. Te mangsolla guri uroi hoi ekkane adame milinei mili se surunore duri duroi, pidi pudoi, mare feleyondoi. Iguneyo nijor poranan bajebatte atte no doron, nijor poranan bajebatte sei adamme parallere palta jobab no dine no di, boronso tara moronanore sigar gojjon, moronanore sigar guri loyon. Jokke nahi jehetu tara sei sot bhante, orohot bhantere lagat peyon, jehetu tara sei bhantebor sikke dikke grohon gojjon, sei sikke dikke grohon goranai, sei bhantebor upodeje solanai, tarar motteyo ekka duk hom elak, duk hom pelak. Ene ene muri janar poredi sate sate sorgo sidu jeyondoi. Jonmo chokro, hodo somoy manuj, hodo somoy sorgot, hodo somoy debeda, norok, naroki, preto, ejan gurinei ujolamon gurina, gorana olode prottek sottogonor ham horoj. Tumi ami jara jara agi, amiyo oro hoi pola norokot jeye hono ekkan ijeb nei asole. Hoi pola preto hulot jeye hono ekkan ijeb nei asole. Senolai Bhogoban Buddhor emen ekkan hoda batta hoide amar sthayi thikana olode asole muloto pret, tijjok, norok, sthayi thikana. Hiya? Haronan olode hub sadon gotte gotte, hub duk hosto gotte gotte, hub punyo hamade hamade ei mane jingani lab guri. Ei mane jingani jokke nahi lab guribong, nijore nije dangor, nijore nije sob kichu onai hi guri ami ei mane jinghanianore elai pelei di. Silore gurutto nei, kormore gurutto nei, dan dhormore gurutto nei, pap punyore gurutto nei, jen mujungot pore se haman guri guri jeyoi buliyene onek jone ei mane jinghanigen durlobe peye jinghanigan are jeyoi, ar ditiyo polla phiri pade amatte sokkene muskil oi jeyoi, ditiyo polla pherot no peye ar. Senolai se tijjok hulot jebong, tijjok hulottun aro pherede hulot, ejanye guri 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 tana olode amar hamoroj. Hodo somoy ei mane hulot jokke nahi punyo hormo guribong, ei mane hulot punyo hormo goranar punyor phole sorgot jebongoi. Aro reward sorupe don ole mane hulot jonmo loi aro. Don ole aro hodo somoy hodokkone hodukkune don ole pherede hulot jonmandoi. Te ei pach sot jone hi oye ghotona? Sanye gurinei sorgo mane hul, sorgo mane hul guri guri, guri guri berade, berade, Amar ei Gautam Buddho somoyor moddhe, Gautam Buddhor amolot jonmo loyon de ikko iye mane jalle poribarot jonmo loyon de. De, ekkan jai somudro parot jalle adam, ei se jalle adamot jonmo loyon de. Sei jalle adamanot adamor sordarbo, jaller sordarbo, ta gorot ikko po ikko jonmeye. De, ta gorot pobo jokke nahi jonmeye, te sinde gorette ede jehetu jonmo oyegi tar lokkon, tar egani olode ekka punyoban obar mu munuchor bu. Ta loge aro hono song somajje hono jonmo loyon ni hono. Sedokke dhoronor mane togatte ai. Togade togade hobor londe loi seyede. Sei hure haje hoite se adamot aro 499 bo po jonmeyon. Ekku dine 500 jon jehetu jonmo loyon, te sei sordajje mone mone babette igun hamakkai jekono ekkan uddiccho loi ecchon, igun hamakkai punyor phole ecchon. Hamakkai punyor phole, tara hamakkai igun punyo puruj obak, ago jonmot jekono ekkan punyo hormo gurinei guri sorgottun obode ecchon de igun. Senotte tara ek loge jonmo oyon de. Judiyo ba jalle poribarot jonmo loleyo ai de. Ene ene se sordajje tarare hi gojje de? Ei sei 500 jone jahate ek loge thei paron para ekkan, ei subebosta ekkan guri di. 500 jone ek loge sikke loi paron para, ek loge jindi jan sindi jei paron para, ek loge jidu than sidu thei paron para, ekkan ham bekkune guri paron para, senokke dhoronor bebostapona guri di. Ene ene ek somoye jokke nahi tarar, ei, hi hoide ekkana pare para oyon di. Honna bole ba, ami jal mara jebonge. De, sei 500 jone jal mara jeyon. Tara bappoyo huji oye ba, ama pogune first time ekka, iye hide, jal maribekkoi. Haron sen ole tarar pesha do. Tui je gorot jonmebegoi, sei goror pesha tottun mane grohon gora puribo. Sen olode sababik. Hodagan ai de. Te se 500 jone jokke nahi jal mara jeyon, goda jalan pattonnoi. Ikkoyo maj no pan, bana ikko guri maj peyon de bole, bor maj, ekkore puro sonar, sona rongor maj, majcho puro sona dok. Ekkore puro puri se majcho loi elakkoi eneye. Tarar bappo bile huji oye. Bah, ama pogune jal majchonnoyo puro puri sona maj ikko pelak. Sei sona majcho penei bei ikkunu hi guribak sinde gotte gotte honne edokke dhoronor maj do ama sanye manje haide maj noi igun, hamakkai raja haide maj. Rajare dibongodi, rajare dibongodi, ene ene not tulinei tuli ekkan bor not obode ai. Mone goronge bor not oi pare hiya. Boibo lega age je hoito mane hongotte muiyo oi pare hiya, haron sokke jugot hono gari gora no elo do. O, ei je iyot tuli tuli nejeyonnoi. Raja jogon nahi dekke majchore denei de amok oye goi. Te ranga sikchik puro puri sona maj. Amok oye goi. Ei amok onei oi Buddho sidu nejeyonde se majchore de. Buddho sidu jokke nahi nejeyon, Bhogoban Buddho se majcho denei de ei mane se, Bhogoban Buddho sidu se majcho jokke nahi lummegoi, majchobo mane jot agojje goi di. Ayo gocche bole, agoronar loge loge se Jetobon Biharan goda poja baje boron. Sudu bana Jetobon Biharan noi, goda Srabostiyen manuchchune mane poja baj, emen dhoronor poja baj padon. Nak dibe dibure no etton, nak dibe dinei diyo, tar poreyo poja bajchani no jar. Etto mane gondo, durgondo. Raja amok onei oi Buddhottun bijor oilode, "A hi janye bhante iyen hidokke ham? Etto sundor, etto dol maj, rongan etto dol. Sanye dhoronor majottun etto hene poja baj?" Ei te Bhogoban Buddho sibere se majchore riddhi prodorshon gurinei guri hoda ho bajei dede. Bile tui honna? Se majcho hotte, "Mui hoide Kopil Moccho, Kopil Thero, ei Kopil Moha Thero." Bile huttun ecchoj tui, huttun jonmo loyoj? Obisi norogottun majo jonmo loyong. O. Te to bor beibo sagoto te hudu? Bile mo bor beibo sagoto, orohot onei purinirban lab oye. Te to bonno hudu? Teyo obisi norogot. Te tor ma hudu? Teyo obisi norogot. Teyo obisi norogottun jeye, tinjone obisi norogot bana bana honna jeyede sagoto. Ei ghotona hi bijer gollode, je ene ene bile hi harone, hi harone tui iye gojjoj? Mui emen dhoronor hoide okusol kormo gojjong. dhormo binoyore etto omanyo gojjong, osroddha gojjong, jenor harone mui obisi norogot jeyong. Dhormor binoyore osroddha goranai, dhormo binoyor bara bohirbhuto hamoroj, dhormo binoyore tuccho tacchillo goranai mor olode ei obisi norogot jeyonge. Se hoda holode de. Ene ene ei se monot dugi, sei jalai, hi hoide, se majjon noganot sirebo bole bacche bacche, bacche bacche muri jeyegoi. Te Bhogoban Buddho hotte ede hoide aro obisi norogot gelo. Aro obisi norogot gelo. Ei se kahini Bhogoban Buddho hoi dette hi? Hoide tara nahi emen ekko dol poribar elo. Tarar bappo muri janar poredi Sagoto, te aro ei Kopil, te ta bonnu, ta ma, igune tara probojje loyondoi, bhante oyondoi. Bhogoban Mahakashyap Bhogoban Buddho te porinirban onar poredi prottekti somoyot emen ekkan somoy oi Buddho sason jokke nahi sej obo, ei Buddho sason sej obar hadalle dhormo binoyor olode ekkena bej kom oi. Bhantegune don ole binoyor ekkena ulonghon goron, binoyor ekkena hom palan. Te dayok dayikar sittor moddhe, dayok dayikar sittottun dhormor chetona bhappo ekkena uguro uguro oi. Dhormore gurutto ekka hom de, hom duon, binoyore gurutto ekka hom duon, punyo ekka hom guriber mone hoi. Haronan olode poribej emen dhoronor guri guri ude se lokkene songsaranot emen dhoronor poribej oyede, pabor jindi sedo sat pabor poribej, jindi sedo sat trishnar poribej, lubor poribej ei bej gurinei gori udi. Haje senollai manuchunor ontor mon sittor moddhe sei lobho desho moho bol panai pabo hittedi bej guri poribej gori tulon. Poribejot, je poribejot jebe tui, se poribejchan jokke nahi bar bar, bar bar pebe, se jinissan tui obbesgoto obe buliyene manuchunor monanit punyo chetonagan hom thai, pabor chetonagan bej jagi udi. Ghotona hi oye? Sagoto bhante tarar bor beibo ekkena buro oyegi, buro oye henelai, te sinde goratte mor do Tripitok sigi sugoi, Tripitok sigi sugoi, hi hoide dhormo hoda hoi hoi berem, sitto do mor somoy nei, buro olongi, boyossano hudu ba age mor, je parong dhyan bhabona gurimmi, dhyan bhabona guri guri mo haman mui gurimmi. Iyen chetona gurinei guri te hi gojjede? Suddho dhyan sadhona gojjede. Dhyan sadhona gurinei guri osirei te hi hoide orohot oi jeyegoi. Sagoto bhante orohot oye. Te Kopile olode te ekkena boyojo hale habor loye. Ekkena boyojo hale habor loye, te hi gojjede? Tripitok odhyayon gojje, Tripitokko sikke. Tripitokko emen dhoronor guri sikke, puropuri Tripitok bisarod oi jeyegoi. Tripitok bisarod oi jeyegoi. Dhormo, binoy, sutro, bekkani di puro panga. Sei elagat te ekko bor ekko Tripitok bisarod ijebe manjore dole gurinei punkanupungko bhabe bangi di pare ijebe tar onekko sijjo mondoli oi jeyondoi. Ektal sijjo bor nami dami bhante oi jeyegoi. Dei. Ene ene manje tare onek sroddha goron, onek bhokti goron. Hodokkani khetredi hi oi ni, tomare ekkan hoda hong, Undicche Buddho ekkan hoda hoi dibo, ajik suge bilebo punobogo hana nada jaide. O, hodagan hidokke dhoronor tomare hong de. Ikko manuj bhante oye, bhante onar porediyo Tripitok mukhosto gorok mone hole. Mone hole te dhormo hoda dole guri hoi di parok, mone hole te goda bekkani punkanupungko sutro, punkanupungko binoy, punkanupungko obhidhormo te bisarod ojokkoi mone hole dole guri bangi di parok. Jotokkon porjonto ikko manuj Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot margo ebong phol lab no gore, totokkon porjonto tar sittobor moddhe trishnar bijibo thei jai oi. Te senolai hi oi oi? Jokke bej gurinei manjottun sroddha bhokti pebo, ohongkar jagi udi. Tumi digibede, don ole dayoge judi bej guri judi ei hi hoide manile, bej guri judi palele, bej guri judi pujile, se dokke dhoronor bhanteye don ole nije gai gai ekko songho toyar guri guroi judo oi jandoi. Don ole nijore nije sob kisu mone gurinei guri onyo bhantegunore ar sogedi no degon ar. Ar don ole dhormore ar sogedi no degon ar, Buddhore ar sogedi no degon ar. Sanye dhoronor obostat pojjede ei Kopil Mohathero. Dei, amar hacchegoi olode se jinissan, amar beboharan olode se jinissan. Bhogoban Buddho hi hoide? Ei songsaranot ami manuchchune, ei manuchchune, songsaranor manuchchune olode Nijer bunye maya jalot nije bera jan. Jemen mui mok lolung, mo mokkore ektal guri hoj pem. Po olak, pobore hoj pem. Ji olak, jibore hoj pem. Se pogunottun aro po olak, sigunore hoj pem. Se jigunottun aro ji olak, sigunore hoj pem. Buro om, ludi duri duri berem. Nadin, jo mane emen guri hoj pem, hobar moton nei. To sei loge loge aro sei mokko palade somoyot, mokko palade somoyot je mui je hamoroj gojjong, duk hosto guri guri je tenga hameyong, soy sompotti je hameyong, se pogunore bajei bajei, pogunore bajei bajei je mui je hi hoide ghor bari jaga jobin je hinyong, se jinissaniro mor monan ekkore puri bajei jeyegoi. Ei senottei Bhogoban Buddho hoide, magoroge janye guri nije banye magorogo jalot abuji than. Manucchuno bile sanye dhoronor nije bunye maya jalot nije abuji thande, bere pira oi ai thande. Sottun jalan iri jebar mone no hoi. Ei manuj olode senokke dhoronor. Trishnat purinei puri nijore nije ei songsaranot olode aboddo oi than, aboddo guri thejandoi dayoge. Bhantegunor do olode hidi, jokke nahi lab bej obo, jogok jedok pebo sonman, sedok jedok dan pebo, sedok, hi hoide, trishna utponno obo, sedok trishnagan baribo. Jedok sonman pebo, sedok tar ohongkaran pebo, baribo. Dayoge sroddha gotton ektal gurinei, hono, mane emen ekko bhante, bhante bore dayoge ekkayo tuccho tacchilo hoda batta no hon, bhante bore ekkayo dayoge hide bojong bojong hoda no hon, bhante bore ekkayo bhante dayoge hide doran de ai hobar, bhante bore dayoge olode ehora pur ogar sroddha goron, sok hatte bade iye hi hoide sroddha goron. Be, aga pije hissu no se bade, gom bojong hissu no se bade, Buddhor binoyor age nei hissu hobor no peye bade, no sinye bade, sok hatte bade ondho bichchas gurinei guri bhokti sroddha jokke nahi guribekkoi, se lokke se dayokko, se bhantebor ohongkar jagi udi, ohongkar bare. Sob kisu nijore nije mone gurinei guri, nijor ja, hi hoide, mon gora kahini, mon gora ham, mon gora binoy banana suru goron. Ei Kopile sedokke dhoronor hamoroj gocche de. Iye, amar iye sroddheyo Sumanalankar bhante bole bujoni. Hudu bile ekkola dhormo hoda hode hode dayokkune mane no, iye, pholonan golle norogot jai, domonan golle norogot jai, hoda batta hone oi bole dayokkune bile bijer hone. Accha, bhantegune pap golle hudu jan? Dayokkune bile bijer goronde, bhantegunor hikkayo mane tara norok age na nei? Tal sorai do. Tal sorai do. Kodi siborot, ei je guri so. Dayokkune bijer gottonne, mane, iye, song to iye, song bari potto ai de. Hintu otoso jodi bhante jodi Tripitok bisarot jodi odo, dole guri jodi dhormo hoda hoi jando, ebong ki jare bidire theye dhoronor bhante jodi odo, oide bhante, oide, oide, oide holakkun. Dilo moro bhante bo ekkan hoda bar bar hoide hi? Mui hoide ekkan hoda sat polla, atto polla, no polla hole manuj-unottun je sondeho tai, oi ni ene bhante? Hoide ek dagi bhante ye jodi hole ekko polla hobo, oide ek polla hobo, pholona bhante hoye de dokke de bile. Tara hole hoide ekko polla oi. Amane hoide so polla, sat polla holeyo noi, ek polla monot duk gorette. Dilo mone jodi bhante bo de. Asole hi hobor po? Jarare senokke dhoronor bhokti sroddha ekka hom goron dayoge, gurutto ekka hom don, sigunor ohongkaran jonmobar hono ari no tai. Haron tara emne gurutto no pande do. Hintu sok hatte bade jokke nahi sroddha gora duribek dayoge, ondho bhabe jokke bichchej gora duribek dayoge, se lokke ohongkar jagi udi. Mon gora kahini, mon gora binoy banebar mone hoi, mon gora bade. Ei ede se haman gojjede Kopile. De? Are se binoy tinoy bad do hoide magana magana hoda. Hodok pale pare. Sini atte magana magana hoda. Hi oye bolo ghotona? Sidinne mane uposot din bhantegunor ekko binoy agede olode tara uposot guri pan. Nije gai gai ekjon bhante, single bhante ole uposot gora poribo. Patimokko abriti sunona. De, to se binoyano do ekkan ham agede hidi, bile ecche hodatte hoda mone goro, idu Nunsuri adamot bile bhantegune uposot guribak. Uposot guribek, se lokkene ei Nunsuri adamano jodi ikko jodi uposot jodi golle malen, jidukkun bhante ami se uposot guribette sumibongo bekkunor amar oporad obo. Ikkunu bortomane jukkot. Hiya? Haron, uyo tagolo bagot jigun nahi bidiredi agon ebo joga siddhi sijjogun, igune noi bak. Songhor ikko niyom olode uposot ekko bhantere phelenei songho uposot guri no parede. Jibe guribek siber oporad oide. Te mui senotte amo gonge Rajbono Biharot hengiri goron uposot. Hiya? Se hai Raj Bihar age, Moitri Bihar age. O, Tobolsuri hi hi nang agede bu. Gorile kingiri e jabot. Ecche ole 30-40 bojor olo ta mane. Oni? Ei sei uposot dinot te hi oye? Hono jone no paron, hono jone no paron na, bilen nei. Mane ene do hoi jone do paron, hintu a semba ekko bhante age, te ta mot honna madibo. Gecche Kopil Mohathero mane sibe hi bor binoy bisarot. Te sibe loi honna ba torka bitorko guri parette. Hono jone madiye nei. Te hono jone mane kamo iye patimukko pat guriye nei. Ei, ede se binoy parele, ei, se patimukko sunile hi, no sunile hi hotte. Jegoi bolede. Gengotto lami. De, ei sanye dhoronor asoron, binoyore senokke dhoronor mane asoron gorana, ei siyot tar birat ekkan oporad oi jegoi. Binoyore osonman gorana oyede, dhormo binoyore osroddha gorana oyede. Mui ekkan hoda honge hi hobor po? Dusto dayogottun dusto bhantegun bej dor gore para. De, hiya hode? Dayokkune jemba dutto odok sat, jo Buddhore doran, bhantebore doran. De, jadok dutto odok sat. Hintu bhantebo judi dutto judi oi thangole malen, haron Buddho mujungot nitto thai de. Buddhore hena hoile nei ar siber. Oi mileboi, negore no dorele pittimi gile para dege para oide si asole. Mileune judi nekkore judi jidon nei oi sale sonora tarare, tara mane haro loge tara no jinibe, tara, tara loge ar hono jone jindak noi ar. Pittimin gile para bole degon de, mileune judi nekkore judi jinile malen. E bhanteguneyo jogon dutto di jebakkoi noi, Buddhore, Buddho mujungot age, Buddhore no dege, honna age Buddho para. Buddhottun mora dangor honna agede yar. Bego dangor Buddho bu, tare jogon so no ajebar nei yar. Ei senokke dhoronor jokke nahi asoron obo, sanye dhoronor bebohar jokke obo, mon gora binoy, mon gora dhormo jokke obo, ei solokke seret obisi norogot. Ei Kopil Mohathero se jinghanibo peleyo direct obisi norogot jeyede. Ei se obisi norogottun, iye, obisi norogottun ei majo jonmo oyegi de. Otoso song song se Mohakoshyap Buddho somoyor amolot ijeb guri so. Igune tara hi elakke? Sur elakke. Agedi ja kichu gojjon, sei gojjonne se hamani bekkani bad dinei di sot podot jokke nahi eja docchon, sot podot enei tara nijore nije hi de, gom podot ani nani sorgot jeyon doi. Ta ede hudu jeyede? Obisi norogot. Nijore nije se podot jokke nejeyegoi, obisi norogot. Mane se bhanter uttoran se talsora hollonore ecche didongotte mui de. Bhante oleyo jani jei no parede se asole. Hormophol tarattuno agede se. Hon bhante oye bilene jani jebo. Oi, oi. Dayoge sroddha gotton, mui pabo ham gorongor. Mui binoy bohirigoto ham oroj gorongor. Dayoge more sroddha gotton. Ek dagi dayoge do mone guribe ekke, "O bhante o hi, tattuno hajar hajar iye hi ode bhokto brindo agon." Guribek do. Jotokkon song ei hi 3, 3.5 atte heyano nijessan sole, raj gurim. Hintu nijessan thum obo yo, hi obo se gudi? Obosta harap no obo ye. Kopil Mohathero, se Kopil Mohatherore onek polla mana gojjegoi, sagoto bhante, orohot sagoto bhante. Binoye bohirigoto ham oroj gorer. Na, no suni. Obo ai hede bei, to hormobol tui je gujibi. Se hoda hoi ai jeyegoi de. De. Te edare ami ekkan hi hobor po? Mui hobor pang tui bojong ham goror. Tar poreyo mui tore support gurim. Tui judi more judi iye ekka ekka hiju hiju docchi oi. De, mui hobor pang leader bo hi hoide bojong ham gorer. Political leader hoda ekka hoi dong ai. Mui hotte bujo. Amar political leader une hi sigon guro dok de. Hono ekkan hoda hotte hoiyo no pare bejar pande. Uju hodaniyo hoi no pare bejar pande. Hole mane honde politic gorer. De, ui, te bojong gorar mui hobor pem. Ta poreyo more jon iye hi honde, hi donde sini, je hamorot guribatte bo tenga donde bo. Contract. O, contract. Contract ekkan den pem, hodokkani mane je tenga poisa judi pele palen, je support gurim. Amar hacche ekkan olode sendokke donnor de. Manujor ai. Haro lubo hitte, trishna hitte dumrona, amar monanor olode ham. Te ei Kopil Mohathero jehetu ta mare, ta bonnore saidot, tarai pritok jon elakke, marga phol no pan tarayo. Senotte tarayo sabot gojjon de. Ei sene se Kopil Mohatherore sabot gojjon henelai ta ma, ta bonno tarayo obiji norogot. Babi so. Ei se kahini sot Bhogoban Buddho jokke nahi hoye se 500 jon je iyegun, tarar ekko sombek jagi utte. Bhogoban Buddho degotte manuchunor sombek jagi utte. Ei sotte desona ekkan gojjede hi hor bo? Desona gojjede olode manuje, manujor monanot trishnattun trishna, trishnattun trishna jokken nahi baribogoi, selokkene te ei jonmo sakkabot bar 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 guri guri tai. Tar ar ibettun udiber hono ari no tai ar. Ek pala peye, di pala peye, tin pala peye, jedok pebo sedok baribo, jedok pebo sedok baribo, jedok baribo sedok te sei iyot bera hora oi tebogoi. Bera hora oi tebogoi. Ui iye deba jor dile malen, deba jor dile malen her podana ele dara ude para. Ei selokke ontoranot olode ei hoda, o hoda, ei trishna, o trishna jagi udine udi asokti ban oi jai oi. Ei selokke se manuccho muri iye te hide jonmo sakkabottun ar te ar bar oi jei no pare ar. Ei senollai, senollai hode olode sotpuruj dorson gorana, sotpurujor hoda batta sunona, dhormor pode pode solafera gorana, sot somajje lagot pana, dokke dhoronor hamorojot milamisa gorana yo gom ham eye senollai, bujjo? Se pach sot jone ekkore loge loge se desonagani sunine sunine tara ei hi hoide orohot oi jeyondoi. Ijeb guri so, je sur elak, se surune ei se lokkene orohot oi jeyondoi Gautam Buddho sasonot. Ei senollai nijore nije jittur pare olode gom hamot ragana, gomani sigena, gomani dhorana, gomani podedi ujolamon gorana. Jigun nahi amar songi somajje, iguneyo gom odak. Mui judi hobor pang te hi hoide, te bile sur gore, sanda undo gore, mod thai. De, mui judi hobor pang te bile hi hoide poran bola matte kai si doye meyene. Mor tat ekkena uje uje ona dorkar. Mui hobor pang ede bile hi hoide punyo ham gore, ede bile hi hoide sil palai, ede bile hi hoide dan dhormo gore, ede bile hi hoide gom ham gore. Mor sigun do milamisa ona dorkar, more yo jahate mui obbej guri parong para. Bujjo ni hodagan? To senotte jak, ecche ei sobabot, hi hoide, ei je neta nahi, je nahi osto poriskar dan, songho dan, songho hedot je dan je gorer, ei punyor phol, ta loge loge tumi jidukkun nahi adame paralle tuboyogi, tomar sidu jabotiyo goda bekkuno sidu mui je hanokkonye hoda batta je holung, ei hanokkonye hoda batta loi tomare jodi upokar guri parle tahole mor nichchoi punyo obo. Ei punyo sohojo maje matro tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi tomar bekkuno udije mui dan gurinei guri, ecche ei hi hoide Bhogoban Buddhor udije noto sire bondona gurinei, Songhor udije noto sire bondona gurinei guri, mor badi hodagani iyot duje dilung.